Guys, welcome to Timung channel, guys. Mane pini ke vlogs mane hedi nahok damde dalo, mane la hem akam cheklem rong lo. Lapen hem akam cheklem mane pu la chili athai hedi kheti klem ni bialo, mate chili athai hedi chanong bi patpik lapen chanong pi vangpik amatsi itum abang la pai chingpai damthulo pini. Amat laso video abang ne vanlong hotel he. Ekdom pu lang achinglu nai do, ason son ma kam klem do, ma klem klem re lo amatsi video abang ke vanve dalo lasi non. Abang ke ne lang ching-et yat et pen pu hem pen nangvang lo. Lapen paklang mon pon di pini kam klem lapen adim nangpaklang pon thupo guys tu. Akang ton nang lam en lo. Abang itum lo lapen pu dam lo. Paklang pon thupo angton pen ne non dam bom lo. Lasi pu dam bom po. De guys, ho, angton pen adung nangpaklang pon thupo. Lasi hadak lele nangpaklang pon thupo adim. So guys, finally ne non chekjong le lo guys tu. Chekjong le lo. Pen chekjong pen pu, pen pu, ada pu tovar pen ne vang lo. Pen non hidi nangle thulo guys tu. Hidi ne nangle lo. Pu hidi nangle thulo. Ne vlogs abang ke to moje. Ne non adim nangpaklang pon thupo guys tu ne pai kangpai adim. Adim paklang pon thupo guys tu. Ai non arja abang ope mi udi. Mane adim langme sop lo lapen ani sama putor mati di. Adim langme sop lo lapen dak chili athai lo. Dak chili athai lo sita non si ne rak lang labang ya na. Ne bang. Wah, pai kangpai lah na ne non adung nangpaklang thupo guys tu. Dam. Nazara guys, nazara lang. Ekdom beautiful nazara. Ekdom dir, dir ring, cloud ring lo. Ring sama putor lo. Penang lang kita lo. So guys, finally ne apung le lo. Hidi ajo nangle thulo lapen ne hidi ajo naraja ta nangpaklang bom mati di lasi ek nangton pu lang bom, wow, nazara abang langmesen. Ekdom aning sama putor abang hidi ani tur klak pala langme u lo pen angton abang ke. Non ne adim nangpaklang pon thupo he ne. Guys, nangle thulo. Pini ne pini kangpai adim nangchele thulo guys tum, lapen lang nangle thulo. Pirapo kelang ave, mane tuwi ajo arve jang amatsi lang nangchele thurong lo guys tum. Lapen tu lo. Oh, lah lo. Finally, ne lapung le thulo lapen la pini kangpai. Pini kangpai apai lo, lapen pini kangpai lo, lapen pu abang netum chili athai lo, lapen pu abang hidi le he tum keklem adim, pini chepaduk. Pai kangpai chepaduk lo, lapen changnong bi patpik. Ekdom arle plung dame prekre lo. Non plungdet alam sote vang de la amatsi itum ta bidi kejut lo amatsi la pai abang pai rong lo, lapen pai pai rong amatsi ekdom non lapu. Lakan ni jo. Pu apenang adang the tame kangpai abang me u he sitame ingpai huli hul hai tame ingpai det lo. Un an ke ingpai lo palang mesen pu ke kali det lo. La kai, la hedi, la plek somdong abang ke vo plung. Vo plung iphan lo. Chili laso la non jong lang ke var amatsi la chulom. La vo chongthok dena. Pu jasi laso plek ke lagai lo lapen aphrang de la lagai lo. Amatsi la jaga jaga ave det lo la changnong bi chu tot. Amatsi ave det lo sitame ekdom langmesen, ekdom non abang ke khai lo mati di, langmesen. Aweather langmesen lo lapen pu. La nang epai ke kling lo pusi amatsi la bi changnong la chu cholong det lo. So guys, non ke chili athai ta nangpaklang-et lo lapen pini keklem pai kangpai la ta nangpaklang pon thu-et lo apot guys tum. Lapen non ke dak pen pu ali nale dam thu na. Lapen ali kedam lo mate vlog ta kejut tahai le he sitame ali an pali na. Si ali ledet le pu lang pon thu na. Si ne non ali dampo guys tum. Si ne non la nazara view nangpaklang pon thu bompo. Si non view nangpaklang pon thupo guys tum dei. Guys, mate laso kachek aju anajara mate view kela an langme ma, laso arlo an langme ma, nangpaklang ponpo guys atum. Lapen ne tovar le tu chehla tovar la sitame nanglitum abang theklongle lang apot nangpaklang ponpo guys atum. Jo arlo te hedi, arniso apor te hedi kesang arampik arampik an kesang abang. Oh guys atum, non pen abang ke ne hidi pen nangchon-etlo. Hidi pen abang ke vang-etlo lapen pusi dolo, hidi pen lelo lapen lapu pu ne phisi hidi dolo mati di. Non pu vangbomlo lapen pu vanglo pulote ne pu pen vanglo anke pu la weather pu ta lang ekdom tovar ta lahenlo. Mane to rong ke main road he, main road abang ke main road, amatsi la non abang ke khangno thulo, a main road abang ta khangno thulo. Lapen pu an pen vangbom vangbom anke pu ta fishery do guys atum. Pu ta fishery do. Pu ta fishery dolo guys atum. Pini a-vlog abang ke la-an pensi ington ponpo. Lapen ko penap, kopi tong dolang ne penap, paklang ponpo penap ako video chohong thunoi.